balik sih? Ya, Balik loh, gini. nggak bisa ada kayak gitu. Nanti di atasnya. Kecilnya ini Uma ya. Aduh nggak rapi. Nggak apa-apa. Lagi lanjut. Ini nih nyambung. Ya, nyambung. Kuat lah. Udah. Ini pintarnya. Pegang tepeng aja deh. Wah. Oke, warna ini kuning. Ini warna apa tadi? Kuning untuk apa? Ini aja tanduknya. Tanduknya udah. Oh, bintang ini bintang.